Hello guys, welcome back to another thusim. Tunia thusim isei diu hile chomcha ahin, thusim tahtah ahin, lungset um tah ahin, mi genthei kahi jeh in kalungset nun eikhen tai kiti ahi. Nang jong nagenthei jeh a nalungset nun nankhen maithei ahi. Hijongle lungneo hih in, nikhat tengle khat in nankhen kit ding ahi. Thusim nangai pan taute. Nikhat hi kei jong Lamka natongin kache in ahile, kanatohna chapa chun, "Heu, ball nakichep thei em? Nakichep thei le kichemin pot hite," atin. Ken jong ipi kho ding ham katin kana che tan. Keiho jong amun kagalhung tauvin, ball kan peh pan tauvin, hiti chun kahung kichem chem uvin ahile, ginchat louvin first kan kilah tauvin, in lama kipah tah in kahung kile tauvin ahi. Kei jong kanatoh ban katong kit tan, hiti chun na katong tongin ahile, kanatohna pa chapa chun, "Heu, ball peh nauva prize chu Youth Club President pan lop dingin aseiyin, hiche ni chule nahung teitei ding, player ho jouse kipana hop ding," ati e. Atin ken jong anikho chu neihetsah le chun kahung ding ahi katin, kanatoh chu katong jom kit tan ahi. Hiti chun phat ahung che in ahile prize lop nikho chu ahung lhung tan, kei jong che ding kati le bhara ding kanei lou jeh chun, kanatohna pa chapa chu kakol in, "Bai, kahung thei lou ding ahi. Bhara ding kanei poi, nanghon nomtah in hin mang tauvin," kati le, loipa chun, "Ngaipoi, heu, nahung teitei angai je. Sum nanei lou le ken kahung pui ding nahi," atin. Aman jong eipui din ahung tan. In ahung lhun chun, "Heu, jachat hih tau," atin, ken jong ibola kajachat ding ham kati le, aman, "Henge, tua hitia chu nasei vangin apet phat le nahung kithin ding khu la kamu geh gu in," atin. Ken jong ibola em kati le, "Heu, kakhovah nungah khat in," ahi tin ahung nui in. Kei jong nui louvin, "Sei tung o," kati le, aman jong, "Nungah khat in an mu nom val tai, hung che kin kin hite," atin, keini jong kahung kipatdoh lhon tan ahi. Akho kalhun chun minu mipa hon phaten eina welcome uvin, kei jong kakipah lheh in. Minute 10 tobang kahung ule program ahung kipan tan, loipa chun, "Heu, hung pot tadiu," atin, kei jong kapot le nungah khat in, "Heu, namin ipi ham?" atin, ken jong, "Mimin kahi e," kati le, aman, "Ale heu, thu khat kasei ding, lunghang hih tao, neinoppi tao," atin. Ken jong, "Henge, ipi ham sei o," kati le, aman jong, "Heu, na number neipe o," atin. Ken jong hicheng asei pet tah chun, "Gamtin sei ham," katin ka number chu kapet tan ahi. Chomkhat jouvin player ho kipaman pe din eikou tauvin, ken jong kaga kilah tan. Kakilah jou jou chun president pa koma, "Heu, kei ana che tange, kanu in jong einga lal khante," kati le, ka bhara ding eipe in, kei jong in lama kahung kile tan. Ajingin kanu in, "Boi, tuni le phailei a nakon ding ahi," atin, kei jong, "Henge, henu," katin. Ka imu tan, ajing jing ka in numeinu chun phone eihin bol in, "Heu, tuni ipi nabol ding ham? Na-on le Saran panga nahung ding ham?" atin, ken jong, "Neo, kaboi ding ahin, ol in phat on kom le keima hung nge," katin, kei jong phailei natong dingin kakondoh tan ahi. Anilhah chun numeinu chun call eibol in, ken jong, "Neo, nang min ipi ham?" kati le, "Kei min Thethem kahi e," atin. Ken jong, "As, namin chu Nalval," kati le, aman jong, "Thim o, seinom kanei jeh a kan call ahi," atin. Ken jong, "Ipi ham, seijo," kati le, aman jong, "Heu, nang ball napeh le nungah natam nei ding dan," atin. Ken jong, "Hoilai nungah nasei ham?" kati le, aman jong, "Eidongma nanei lou ham?" atin. Ken jong, "Nungah holna manphat jong kanei poi," kati le, aman hope eipen, hiti chun kahung kihou hou lhon le kahin lungset lhon tan ahi. Nikhat hi aman jong, "Heu, tuni le hung o, gavah ute," atin, ken jong, "Nao, lunghang hih o, kaboi je, na katoh ding ahi," kati le, aman jong, "Ole, hopoi, next phat le soilou a," atin. Ken jong, "Ole," katin natong din kache kit tan. Phat ahung che che in ahile, Thethem in jong eikou kit in, ken jong eikou kou va, "Khatvei kache inge," katin kache tan. Genthei kahi jeh chun, von hoi jong kanei pon, long pant khat, among lang keh khat, toh T-shirt khat anung lang neo khat ahom kit, hiti chun kache tan ahile amun kalhun chun Thethem in aloi ho masang chun, Te heu, navon tah chu kidah nom e, atin, kei jong jachat nan kadimin, koima hetpi lou chun vetna ding jong kana het tapon. Kei jong nilhah lam chun in kakile tan, in kalhun in Thethem chu kakol in ahile, tuni kakivon dan chu ibola ipi nanei den ham? Kajachat val e, katile, ama in jong lunghang thim tah in, midang kivonna chu namu lou ham? Atin, kei jong numo kalesah in, Them akit phat le o, katin phone kakoi tan ahi. Hiti chun kakimuto lhon seh le kavon adem dem jeng phat chun, ken jong kahou ngam tapon, ama in hiti hin ahin seijin, nikhat na in uva kahung ding, atin. Ken jong ole katin phone kakoi tan, phat chomkhat jouvin ama jong in a ahungin, in ahung lhun chun in chu ave lelen, avet jouvin, Heu, in a bol ding kanei jeh, che tange, atin ache kit tan. Nilhah in phone ahin bol kit in hiti in ahin seijin, Heu, nopmo sa hih o, kikhen ta hite, atin, ken jong ibola em, katile, asei nom pon, ken jong kadoh teitei le hitin ahin sei tan ahi. Nang mi genthei, kei iti nei vah ding ham, ole khutdoh hen neiti ham, atin phone chu akoi tan. Kei jong lhaset pumpum in kanu koma, Henu, ibola hiti lomlom a hi genthei ihiu ham, katin kamo ka jing tan ahile, kanu in jong, Boi, ipi ba isei diu ham? Genthei dinga lom ihiuvin, nikhat le Pathen in eikiledoh sah nauvinte, atin ama jong amo ka tan ahi. Nikho phabep jouvin Lamka langa kanaote mama in natongin kache kit tan, hiti na katoh jing laijin, kakoma pa in, Boi, Tuibunga thil nei gachohpeh o, atin, kei jong, Henge hepa, chomkhat nei nang o, katin, na katong kit tan, kei jong chomkhat jouvin bazar a kei jong thil chon kache tan. Tuibung kaphah phat chun kachoh ding ding kakichoh in kakile in ahile, lampia Thethem le adongmapa ahungin, kei eimumu chun pasalpa chun hitin ahin seijin, Nangpa ana khongai jo, atin, kei jong kading tan. Kakom ahung lhun chun hitin ahin seijin, Min, Thethem nalungset jong kahet tai, ahin nang nagenthei val jeh a an nungsun najahcha em? Kei hile vang pot jong pot ponge, atin, kei jong sei ding kahet lou phat le kavesal in kache peipei tan. Hiti chun phat chomkhat jouvin kaloipa Gogo in, Bhai, nang din nungah hel hite, atin. Ken jong, Bhai, kanom poi, ei mi genthei kun jong eidei ding ham, katile, aman jong, Lungneo ji hih tang o, atin, nungah khat eihelpeh tan. Keini jong kakingai lhon tan, hiti chun kakingai ngai lhon in, lhakhat ho jouvin, amasa joh nu Thethem chun ahin hetdoh phat in, kadongmanu chu ana houpi kit in, ahilou louvin ana sei kit tan. Kadongmanu jong alung ahung heijin, hitin ahin sei kit tan, Heu Min, kei vang ulsa longin na katong nom poi. Nang mi genthei nahin, kei nangho mou din hithei taponge, atin. Ken jong, Ole ipi kho ding ham, kei mi genthei nangho mi nomsa, katile, aman jong, Henge, nagenthei thei u toh nangho kadei poi, atin phone akoi tan, kei jong sei ding le ima kanei louvin, hiti chun kamo ka tan ahi. Thusim chomcha bou ahin, ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dangdang jong nangah u hite.